Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbare njara. Ayo mworo karugetanda bana mbare njara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya. Sensemo yetu gazeti ritukuria rero chinga gosichinza chabo numambi kerono tinga rero titariki chiga 25 na isato mutenyo gatano amatuko na voigo ebiro igo vigendere to kuminyoka kegema sambu akire bisa na kirero ndo tinga kwa minyokire bono na boko minyoka ko chegasi because lazima gasi yakora rero kera rituko naralio bwate making mate nonyena by the way na manyire reason yoko chikwara ate abaranga no gani twikaranse kiro kyo bujumbe kango boni gomaite ukare safari park Nairobi kona no muraibense ase mangana national prayer breakfast. Yes. Actually there are at the safari park there's a national prayer breakfast. Actually I went to Korekana to Kolyankyo. Lakini because of what they say as unavoidable circumstances. Lani bitango tangeka yanyarekananga yaba pushed back. I think in saying in Jumambi ma taba Antonia Antroga bakare muraiben se mukonyi muraiben se actually no archise muchiri chanya Antrago uchire no kitutu cha chano uchire South Mugrango ono gare asense area ya Nyantrago, that is Nyaribari Church. I think Matilda okoranga muraiben so mukonyi muraiben se ga gwega siagatabunga gasia ungusi. Because after there I think nkogenda bare is it naro chinga nkogenda bare umachoge somewhere after Nyaribari Church still it will be in case. I think Alpha Miruka umachoge church. After there nkogenda baroro. Meaning that igasia igare delegated amangana any issue ya gusi. I think aba gusi tiga bamulgari elieta oranga Professor Kiture Makori Nyamari whichever tiatra enda power breakfast yani prayer breakfast iyo kwa kana sense area ya Safari Park ekiro kuligere gati abarai bali banyare ko oruka gusi abarai bali baikira rombara bya naru murai ben so chiro nande nyoranga Matilda kirege ntuma I think wate sababu yae so sababu ya prayer breakfast iyo ya chete as a uniting factor. It is the banga igere nane partisan yani tabuga tinga mbali bara serikali yoko bakwenda tari bande bonse na opposition gosibali ba kuamiriria serikali they are supposed to kugenda asanseme ya amasabayo igento kende tari ngamba na siasa boka from the business community every sector bagwena kugenda. Lakini do you think no answer go sawa? I don't know. Tima tinga procedure kibago tumeka kosa lakini then according to the M hotel okay as much as Safari Park ne bwate ground gera isana ndo bwata wajumbe ndo bwata bagavana bali baranyari bwikira naro abarayigita abange sana bono nonye n'abantu ba media ko chikoba restrictions inchira rekagero murayibwe nsasare baka security nyara ko bataita bono bwikira naro nonye n'abanya biasara buna watebire nabeko bako. So, bono it's okay then nabo the aim ya national prayer breakfast nabego tebego at least we see reconciliation. So when I was looking at Enchira Hagoteva, Naki happened ku yacha 2003. So 2003, go yaringe power prayer breakfast in Tangani. Yareta tabantama, that is 2003. Yes. Toika 2008, again to kiagerete prayer breakfast igatuara uzito mono, listening in post election violence after bona tuare serikali libagata banga nusumkate bona karanga mbia from all abaraiku all sectors including political leaders muraiben singa kiyo mo prime minister ngi kiyo Raila Odinga bakomerana 2008 egere ko okara what you call reconciliation ko chamo
Then 2010 basically go yakoretu purposely singing ko Referendum. ye referendum after referendum yabeire bagaichamo bagatwara a prayer breakfast 2018 you can tell actually it was all about the handshake. They are engaged handshake muske Uhuru Kenyatta abego muraibu chama ya ODM Raila Odinga na kiarenge kerenge kenene egerenga go formalize the handshake togo 2023 just last year last year part 1 tukatware prayer breakfast yaringa kusherekea the 20th anniversary yani prayer breakfast kwa miaka imeronge vile. That was like just like a birthday. So 2025 here we are, it's all about broad-based. Yo kirenge kanene kyo mwako yega. It's all about broad-based government. I think I say tia bara ina raba ikire no murai wense umuske William Ruto, Dr. William Ruto. Kurende we are expecting that now that they have talked about it is non-partisan. They are encore attorno no murai we chama ODM. Kago ikana bara ibande. Yes. Ayo na yande amange kurasi serikali nene ntochiko ya sangasi kionga chinsi sana yule wa chinsi ikome. Yeah. Na rinkorikereria gazeti ya The Standard. Ekotebanga RSF weapons drill. UN report links Kenya to Sudan RSF armed supply using JKIA for logistics. Nga enchiranere pono chindege chigokora obosombi kuro asensi ya Kenya gochiria Sudan na bwo gwetirigetigie chindege gya Jomo Kenyatta International Airport bondo chianyarire kuba chigokonya ankiombikia kia RSF usafirisha usikubugulia ebirwaniriro. Yes. Weapons ekiragotebanga despite being branded as humanitarian missions, dozens of flights ferrying arms, drones and ammunitions to Sudan's battlefields have passed through Kenyan airspace, according to experts. The U.S. has sanctioned the RSF commander Hemedti, currently hosted by Kenya. Nga bono mukomando yega bwikiombe ekia RSF nigo ari ase insi ya Kenya nga bono nigo yarorekanire enchira nonyenga nchindege chigachi rikire buna humanitarian missions nga nigo chiraro atengencho yokana na ogosire ochase bwa kimwanya bantu gose gokonya abantu nigo yatokire nga nigo chikoimuki ebirwanerero Vyoma vyetisegi. Yeah, RFS actually kiaretero botutukano sana uja sense ya Kenya RSF kuba ya RSF kiarogano kobanga ni kiombekeria kibwate usege ko keko goserio oborindi asense media South Sudan, but we find out that into Kenya as a country we are holding them abantanda ke bakorokana ko baba seria asense yabo igari asense media South Sudan. So kuba konya that way naro nabeku machikorokananga ninkorete rutata nene muno kero ekonya kananga bara bukuru soba andake mbancherani lakini kwanyoranga we are nse ya Kenya no bako bairiri baga ekotebanga how Nairobi became entangled in Sudan's bloody proxy civil war. While some flights are labeled humanitarian, eneli konyanarigiri kurase page entangani kigima ekotebanga Sudan, which describes Kenya as a rogue, has banned Kenyan exports, citing national security concerns. Ngabono ensi ya Sudan nigo yatangire exports chonsi yamangana buna bono yekawa cha ebintu bindi byonsi bikorwa sensi ya Kenya biposa muso sensi ya Sudan kiagera bono onye bakorwa bago deal na opposition yenseyo bago deal na babisa ose abali ababegu bari asenseyo serikali ya Kenya yakora kubwaterana babali bagali abene nande koroche baka umukomanda bw'ikyombekiga ngano are hosted aiga sensi ya Kenya na vere amangana makongo ngabono Matilda that you see this is an issue about the East African community. It was one for a long time and we have had issues with the diplomatic ways essentially elia obwamate bwito ne chinse chinde cheisiko anana mono bono when you look at the East Africa bono we are dealing with South Sudan we have a problem with Tanzania and Ntona Manyanga, which is the position of Omar Haigwense now being the chairperson of the EACC. So, but of course, it's good
lakini rende dealing with the opposition of other countries andake naro na beku machikorokananga nko le mazere obuamate buri bumurai bwense nabo ego uchase serikali yense yende tumatinga Salva Kiir oyoro murai bwe ya South Sudan ndramanya position ya nerelia and including our own president. Ana mangana makonga page ne yakane gazeti ya The Standard na se page ya kabere ndoche nige wote banga ekukwanira chiko sorry ko se keminano gya CHAN ko se African Nations Championship omurobiri uyu ko se yo yabonete gukorekana ko se bonete gukorekana se amatuko angemetinye berere bosyo nga with 66 days left. Will Kenya really be ready to host CHAN 2024? Ayo erio neribori ekiagera bonondo chingano nye enchira eserikali ekororokana terebanga ekigima ase kurubiria igoro yekeminanekyo gya CHAN omugano yo nigoro ase page ya kabiri na asense moyende Kanja under pressure to arrest Gachagua over incitement claims bono oyore omo inspector of police Inspector General of Police Douglas Kanja ni gobono agendete kusukuma kigima agendete kusukuma kigima anyare kumubeka byara anyare gona kinga banyanyimbo bamubekire byara omusikeri Rigathi Gachagua ekiagara nigo arorekanire agendete gusigita abantu kusigita kubagekana kwa abakenya page ya gatatu report Robotindo Raiga robotebanga children rescued from the Shakahola cult haunted by death. I think kero kwale ngomoke mene cyose ngwanchuru kwale nge kogenda amatanga na nyere nga ntubate oyo moito gaiga murana ro mutambe aiga gukuruko Elvis Omato igale nge bonte binga ngeke sai bole tutanya kogenda matanga kugenda matanga pi tota tanya kogenda matanga no mete na kumenti kiagera nkaporinga na kiko nyalika kiagera nto abande bakaritori class 1 mukaniringa aso monta asirire kero mwigura matanga naro muchimo genda twakarugure skuru koko igungo moberore turasegete tuebisa bisa twagenda twarigerere twaira lakini bono you see it all depends singa amatanga no inche gento kerite ngaki nko nabonare amatanga no inche rende ntebanga useno koba kuri omwana turiko twara interest andake igo ko twara just anxiety yokoranga ngaki abantu bakorera nakia akure korro nakia korokana abantu abakorera you will find oisa koba very keen kera matangare orora reaction y'abana andake konya gukunana barenga rori unakorera muno yani abakonya ribe ndabasaka yani mbali ko manyana feeling ina kingi bana abantu bakorera feeling ni rerie kwanyora umato na boranyore tanjiti korora abantu ba gusenjira akiniri tarenjiti korora abantu bakiniri yani basiriti obugima bwabo enamba yene na boranyora ngomato igamenyete town muno to a point like matanga manga ya korana nekere gutoka mumenyeta se abantu batari abantu baino tutebe turi akorwa se village omenyete town kusumwashire omenyete se Nairobi bana baga mara ange kira bible bakogenda matanga ari sabu bana bambali kwenda because they don't see the essence enamba ya kabera. I'm trying to imagine why mato atanye kogenda matanga andake na boranyoro mato igaho batakora abantu bakorera you know there are some reasons oranyoro oratema like tanya konyora se tanya ku experience nini yo ya matanga bunakinete lakini boniga currently singicho no ale gusi na bekonyarekana it is possible igare bontao that's why andaka tanya experience such things lakini rende matanga rende tarimaya no inche I took time korro muntu kwete by the yani muntu le kwerende ni I took time na beta I think na rocho muntu mutangani I was in Form 3 when I lost my grandfather. Alina tuarte the audacity yokwenda korro muntu ukweto siriti bugimo bwore sandukim. That's when I saw the first person. Lakini amatanga ana bana karolire naro it's normal because I'm a village boy. Nkinirete tali okay tali topic yengi ya lakini rene nje nkagirete curiosity yane yale kunganjira nke kose ngangore primary ndara njaro tewe kimana no ni manyitenga no ye mama iseko koro ngane ta wanja ikagera I think it was in
around 2005 2006 2005 and 6 naroche chenachete ngasiomeri mm nandi tari muntu omo nakaiguru abasani nabwate I think group twarenge akorangana butwabwate kirenge kemo Nimwabwate purpose twa bacha bacha dibagana ngabana mbali korora twakemana twasiomeri kono kwarigiriri lakini tinga yachi kondetera tendetera titromeri gose enjireri umwana akwe gosa gusenga watch korota korengana ikirongorigire buna bono iga abana bari banyareza ko ba rescued ko rase chinse mo cha Shakahola nabe ko ba bit different omete ekiagera ekira matangare asumochi abana bake baroro nkorora bari ikikegenderete kwanza bana ba mutukaya iga nkomanya barenge kero mo once umuntu akure ukure uchire nande nere buya abana bamanya lakini nende tali bonse ikubwati nande ne personality ko seno mwana oyo iganga kiare abana mpare batari strong enough barachi baranyare koremereria manganaye lakini rene omo director nende cha kontenga abana barero bakorera matanga nande na maene kwanyoro mwana bwe myaka 5 ekironga gose mwibuli okuri kwanyoro mwana akorera kiagara na manyitina ki nyagetekera achiete osekira nyagetako etenjira gete tinanya kumorora ntwarocho gutuberero abana rero bangainire ngumanya bari nande ebintu mbireo anana mono byachangirire abana barero of course we are included lakini renda abana alpha barokana ko babangaini mono. Why am I saying this? Ebintu mbire barorere bingi byaba exposure mono ochase mpaka bamanyire ngarero muntu ngukware. For example intu andake yechi TV konyora chiachire lakini na muntu oyo moyo mubwate asekinyuro in that okorra experiences chiri cy'umuntu kwete ingachi kobega asenko esenge nchontuare ando ntayo rugo explain eri like ekero umuntu achire bekiro katubirero amara umuntu itari koirana wano toto ari kuibuga keke what is death now tuachire to a point that now everything tuchakire TikTok toiche TV chira available chire available chi movie they watch afro sasa bayigorogoro mwana wa TV barate ko afro mbama DJ afro mbama nyete. So there are those factors chiaba exposing mpako muntu manyire at an age of 5 years 6 years umuntu already amaitenga ogukukoro no muntu kera kure tegora tarikuira na so exposure ye nyingi na randa ke yagira abana bamanyire mapema kubwa intu andake konyora tutaranga mware ko bisu mware ko bachu mo nya korigereria mangana bunaye ose nga no lero no nyobo inangu ikabararo baruta marava babeka kamauga ati manyitinge ko I think mtoto torge oyo rato ora sangena into ego korunkike ukwana rekoro ya bana bake na mangana ega ya matanga kolende page ya gatatu nigondoche oroboti oro komonya kitari komanyakana na Dr. Florence Mweni agoteba nigo ekigambero kyanyarire korokia kosengi gati ya bana bali banyarete ko rescue de korwase chinsemo cha Shakahola niko bono Dr. yo Florence anyarete gotebia ekigambero nga abana bonigo they had severe mental health issues igo papato muchano monekima obongo omugano yo page ya gatatu gazeti ya The Standard na asense moyende ndoche ngukonerera mangana yekigambiro nabo igobo kurume korenda ina mangana tutache komorekera koche imemono na page gatano na gatatu ikoteba Gachagua bullies Mount Kenya musicians into submission after a visit kagaretenga nkwaiwete omukonyo bomura wense omusike kitire kindiki for once anyalite gotinda kigima nakumbwira neri ari gati Gachagua ekerorochenga abateri abana musiki korase orongora Mount Kenya kanyara gutara bagatarira omukonyo bomura wense ase chinse muchakare bakanda ko mutumbuiza lakini ega happeninga omusikeri gati Gachagua onyari ko muka nabo ikukubagikiria bali bonse banyarite kugenda alia Karen nabo iko ekarete ngana kaleto boko. You see, I don't know why the former deputy president Rigathi Gachagua igotomeneta sense bwato busubure sense yo kugenda ndonse asuri na abana muziki they are not serving personnels abana muziki n'abantu bago serve onye n'abana muziki bagusi twara abana muziki bagusi bakogenda so mukutano we chama ya ODM twara abana muziki abo the same bagenda bakogenda se mukutano
maybe UDA valia the sole thing about mwana muziki is not partisan okogenda kupass nokogenda kupass information koreta influence eri bihiti nore serikali ime bihiti uraseyo kwamiriria serikali aino mwana muziki toyo kwamiriria serikali noro maybe nabo muntu aratere iguru y'omuntu muziki toyo okukwana iguru maybe yo kwamiriria serikali yani umwana muziki garo kuelimisha jamii aside from having some political alliance bono abuganda kenonje I want to differ numo konyi bumurayi benso mukoronga umwana muziki no muntu onde bwensi nainde eri nenjira akorigie sabuni yaye keragenda agari atumbuise inemere makorigie nere gagutaka baguruguru ari stina bakoraki bakobarangiri nere bakoraki bamutumbuise so when we have an issue abantu mbare you cannot restrict them yani obatange ngabono mugendaga gosimugendaga umwana muziki no muntu we jamii nande gasi yakora ne ye jamii it doesn't regardless ngago serve at the end of the day nguri yakubugeri umuziki ndiko raraga igaba muziki bakogendaga nando kurwa bakogendaga nera na bagoterwe mame na bagoterwe it's all about it is their way of their economic way yokoreta kende mufuko igobono orojo chotie kwenda Karen gose professor Kithure Kindiki then gayo wanda next Wano na bere tito muchando ndochenga na nyena sense moyende naro omo Ontario ya mona rumanya krete buna samido nkageretenga kwa role ngana yake utarase mitano ko teranguranya alete kubwatuka nga one time okukwa mubekira savi asichinga kechiga na sense moyende ekiro tukurigereria balia bagende tukumurikira mangana ye culture ya abaikoyo nigo kororekana nga umusikiriga Gachagua obere gakorangerirwa ose batembre como Samon lakini tarapaka wekira na sebi kare igoro ya ngakiatagete utanga ose kuchaka watana na nonye mpaka bateri kore nendo tsinga nonye omojumbe kurwase constituency yaye Mathira MP Eric wa Mumbi igagoteba nga Rigathi Gachagua ningatagete bona abantu bonsi bamusasime gasa kutumo ikoyo ngabantu bamusasime banyagotugama nabo igokonya como abo nene gosikomo amaskani Epeji ikomi whatever Koimburi was whatever opposition raises concern over growing repression. The MP went missing after attending church and was later found in a coffee farm. Ngabono nigo bari batenete ase nsemo gose babwate rioge kurwa ase nsemo yo kwamiriria serikali bakora wana Kalonzo Musyoka nigo bono banyarire kwa kire kote babuna gose bagendere gusingira buna nigo bosibure kwaborire ase ya Kenya na ndi oburayi bogenderete bono tibori oboronge nigo bagoteba nigo bare gose gati abari banyarite gwikarane gikarekyo ngamona umurayi uyu gwikiama kya Wiper Musike Kalonzo Musyoka oli gwikiama kya DAP Kenya Musike Eugene Wamalwa na boigoni ndoche oyo kabeire omwaziri omukoro Musike Justin Muturi na boigo igati yaba raibande bonekero batebire buna nigo bosibore bwanyarire ko kya asensi ya Kenya. This is not just about Koimburi, it is about silencing those who dare speak the truth. It betrays the president's pledge to uphold the constitution. Niko batebire ngaya igabono taringa nonye no mojumbo yo juja bweka yenenchire yemo hose yenenchire yo kinega kora gati ya biri binge serikali gendete gukora elinde ko bakora hose kubakiria bali bonsi bako yamereria na boigo House Committee to investigate Juja MP abduction ngabono ekamati ye bunge ngochire ko ligereria kumurekera kuchaka gukora obutuki hose na kibotuki burachi gokorekana yeri kumanya niki kerete omojumbe oyoiga ojuja kanyara gochererwa na boigo gochererwa kwa enchira kikwarenge Court frees Kasipul MP murder suspect on 300,000 Kenyan shillings a bail pone kigambiro ngyanyalite kumugwatoka oyo renge ngomukagerwa oyo manyakanete buna Philip Aroko okagere buna nero nyalite kumuita omujumbe were Ongondo ekiro bono anyalite kubwatoka se cash bail ya 300,000 ayo na yana banke nyori ya gazeti ya The Standard edit koria rero togosko cha gazeti ya The Daily Nation ndo chega patients abandoned. Expectant mothers cannot access safe delivery service. Children with life-threatening condition are being turned away, and other patients with chronic diseases are missing critical treatment as they stand off between striking doctors and
counties take deadly turn ngabono abarwaire nabo igo bari babwata arwaire ari tokokunga chronic diseases na bari abagochigo ko tokotebanga delivering tumatinga sike gusikia no kobina tingina kike gusikia bona ni go banyoreka takati yo bututukano magega yaba nyagitari anene mono bari be chi county bachire asomogiro ndocheka gebiche korokinga bono aba nyagitari abo no bari gaiga anse epara bakari gukora okurobekana aroro igazeti yo konyora sepe ose amugano yigo konyora sepe ja kabere ase igazeti ya The Daily Nation na lire ringana linene gaiga ase ensemeywe ase page ya kabere nabono umuchando ye w'abanyagitari banyariko bakora okurobekana ko bigira ringa kia serikali mente kurigeria magani yabo ngabono nigo yarekanire kiremegiro egenderete komentekana osemegiro ere igoro muno ase chiserikali chechi county ane mono ase bali bagokora emirimo ase obocheno wizara ya obocheno chinyagitari nigo bono abaroire batigaire roro batabwati obokoreri ose batabwati abako bashugurikira ndochekaika omonyagitari naro yomo okurukwanga Sakiba Sakib Ekal oyu ore achisemo chiri chaturukana oyu nyako bagosira mabwaye maga yoko ose iga rigetu kokore emirimo as a community health assistant sense meria turkana bono onyara ko bagosira mabwaye kubwatekana na oborore tokorkanga cardiac arrest as ensemeria turkana nabo ige stroke maga yoko tebukana ngandake magego yo kurwara for a long time, by the way. Iga nyatikobaga ko likwemeremo 2020 as a health assistant, community health. I think that this community health best community health promoters. Naro chigari ase litkoregoro kumugana noro koretunga abensema ya Nyamira mbachikonyore ngere ya umugavana kwe konti na nyareta kwaneke abo. That's a good news actually when we are seeing those community health as community bari bago support abanyagitari bari bebinyoro beginka bebinyoro. I remember the Kenya Kwanza administration ya tabetenga ni chikobaka no matego bakorera ibintu biri kind of for free. Ndobwate umwaziri bocheno kurase county ya Nyamira Dr. Amogoi na manyarete kote babuna nigo bawaka no 50% onye 2500 kurase national government na 2500 ende bayenyora kurase serikali ya county. So it is a shared totabanga wono 50% kuru national government then indicha. I think it will be good kwa sababu you see kero kubuka go mwawanda wakoregasi at the end of the day engeri okorigi na yo chagwa ekonya rocha because no bwata abana bako in school no bwata some bills you want to pay lakini kero okoregasi abo sanaro you see ile kobegasi ngo so it will be good news actually as a county ya Nyamira and nichi county chirichinde na ande chitara maybe chitara adapt the same way banyara kwa bago adapt at least na barobanyora ngere yabo so naro ale asepeji yo ya gatatu tokanda asepeji ya kane varsity to pay 850 over missing cut marks. I think I can say university, did you miss some marks? You never missed. So as a Kenyatta University, one on Nigambro Kia Chikre, Yakane 850 as in Incho, Yaba Orokio, Abaroki Wambaro, Ba Misiri, some cut marks. Avose missing marks omete marange enguchiri abo borobo nene kiro konyoranga as a student wakorero mokyo nokorete chikati chonsi nokoreta matem kokonyore ekorende ya transcript yao ochikorigire konyoranga obwate chi dash getega osobekiri chi ai chi incomplete bona asama gosa ko chi abo konyaranga nonyene lecture krogote makomo approach amax yago they can't find your papers usenga nonye amatemo asama geti kutomanyiti nonyasa gutuka bono yatikara okonyoranga ase chi skuru chi nyinge abali mumbare bago chi ba ignore bana funzi ba
yaba buna na magoso yo moro kiwa lakini kwa yore student ye nekolete onse omaitenga obosibole mburaro na serikali ni anchirete moro kiwo yo kwa muke getambukiro yo kogenda ko iro mwalimu yo gase kigambira bano yes ikiagera no rote school fees no kolete kirigento ga karansa no sende tiba ka kirase ngo koleta amatemo kwa makonyoranga lecture yega ochire gosene singe njako somi chi university au gose college chinyinge amasakara mosireri omaitabo they have to pay bono nabo Kenyatta University yanya ko bayo gotebunga bono gwikiakane over the missing marks 850,000 togosuka bosindo chegega MPs allocate 5.9 billion for exams ngabona matemo alia ngakinero twa kwanite ngandake wizara ye chisemi yatebetenga andake chibesa konyora chiaburire chiri kiranyara ko bachigo konya usugwikirania matemo lakini bona iga ndoche 5.9 billion chianyara ko ba achigo ika ichira chikonyara ko ba chikurigereria amangana ya matemo ase wizara ya yo ye chisemi ndoche ga ebicha ya muwaziri we mangana ye chibesa yuko ko John Badi bagotabanga bono round ye mpaka chibesa chibe kukando chukurigereria amangana ya matemu mugano yo konyora se page ya gatano na kabere ya gatano ase gazeti ya The Daily Nation ase gazeti gose ase page ya gatano na limo doche war on graft halted as MPs by time to pass key law ono gandoche omo senator we county ya Bomet yoko konere senator Hilary Sigei uyote nerete amangana yeli chiko nigo bono ya rakanire nga mbachiko tenenia osembachiko by time egara gwikira ninga amachiko narabwente gwetigwa eliyo amangana nde igore yeli chiko yokurigereria amangana gaiga achikoranya ko bagagokoreka no maite ase bunge ntubwate njira amachikari akonyara ko bagagwetigwa you see ntubwate kare stage ngakiri chiko rwente gwetigwa so proposed law seeking punitive action against public servants who influence award of tenders. Bono tuatwara issues nga bare egatie serikali nandi bakwaya chitenda. Yes. Nga bono ni chikonyara kana ngandake montora se serikali so mukoli mirimo gwa serikali tari guchigusekana ase okwena no tender within the government. Bosteno nyama baga. Ngo igwanga bona bano tukurigere kyombe kya TAC konyara mabaga yena ni guchigusena ase abajumbe. Yes. Nabo higo ndo chinaro akwanire ase gazeti ya The Daily Nation ase page ya 5 rimo ase gazeti ya The Daily Nation ase page ya 5 na kabere ndo chega President Ruto vows to address coastland problems in State House meeting ngabono umuchanda bwendemero asense meria ya coast na shiko yirigereria tugusukanda kense ndo chega Samido oitonya ko bato kwanira Samido faces the music over one time chants wana orora kanrenga egare umwana muziki utabwatia satini bose kwanda mangana one time and andake twamora kocha asesemeri yende yensemi ywe asabono murai mo the former DP oyo Rigathi Gachagua abasomerete sana gotenya that is betrayal Dake aina rara manene ase gazeti ya The Daily Nation korendengo korera pi Ruto advisors sued to refund millions for illegal offices ngabono murai bensoro kandi gutwara aba advisor kusaba semi abange sana nindo chipe SPJ ndo chega Dr. David Ndi, Moses Kuria, Dr. Monica Juma, Harriet Chigai, Edward Kisiangani na wego Professor Makao Mutua abwe bare egatia ba advisor balia bono bagendete koba ase obisiri bono batabanga eke mbabwente kore ni chibasa chiribanya ko bakore no mushahara kwa sababu that is being legal ya etabaga ntumura ibense gabwata ba advisor bange sana narara manene ase gazeti ya The Daily Nation na gazeti ya People Daily ringana rimwamu ndoche egotabanga why more Kenyans are becoming poorer nkikegerete aba Kenya bange bagendete ko kugendera gutaka mono why more Kenyans are becoming poorer metele teriga poa omwalimu bwege songo gara ototenga eliko okoli atoka buna po lakini rende nikagera twana leo ta poa
bono ng'a bakenya bange nigo bagendete gotaka kegima nawe bwate sababu echo economic update nigo egenderete kubata koroboti igoro ya uchumi ya matuka yaiga mugano yo konyanyora ase page ya kane egazeti iga ya People Daily. Mount Kenya artists receive backlash forced to eat ambo pie ayo nayo kwanere igoro ya bateri abo kurasoro ngoro Mount Kenya na munakiro bayenyorera sakongo igoro yo kumutigirira umuskeri gathigashagwa na boigo gochaka gotwara ogwatananekana kurwa anonye nasi abaraibande. Kajiado man moves to court seeking 2026 general election date. Ndoche omo ngwano yomo kurase county ya Kajiado niko bona ikire posibwe kegambiro gose kero aligetinga achitari kichinyara kubwatu ko kigima choko korobo choria si omwaka 2026 tumathinga abante ba abantu barosire to a point mapema na kero naroche I thought igo era sukigubosi but unfortunately nga efatete obo chori bokorekane bwangu mapema by 2026 by the way mapema sana igo nabekoro kinga abakenya bagoyire isi baikire boniga igento batigaleti bakanyerete litukuri ukwanda kwa kekura yes to a point like by waiting kwa Angelias Kamaya omete toke koro murai asigete ono bwate tamu ya gose ne yemetinye tato miendo manya konyora nga ekero gokwa ikiro tarika nonye nusu abantu bachakire bakanyerete bakonyo gukwanira obochori encheragete manya ngemeremo gokora maramo korateyo kora mbara yitaba nabere chaka kwerengereria uno murai ekoro konyora orobisi lekini abande bakonya gwatora bakonya gokoreta marieta getiga ngaki meto bochori obotware ngigokora actually nabo konyora bandi bachakire gukwana by elections kore moyo nande kore buya kogenderete nemirimo yao iyo ni gazeti ya People Daily na etokorigereria gazeti iyo ya Taifa Leo Sam washauri haramu ebwate chibichachi nyingi sana abo eche gati ya barai bare buna nabo advisors ebo murai bwense actually ndo chekaiga muwakili ya mkuru chisimo cha Nairobi oyokurukunga Suyanka Lempa amewasilisha kesi mahakamani akiomba amri ya kuwashurutisha washauri wa Rais William Ruto warejeshe mamilioni ya pesa walizolipwa kama mishahara na marupurupu, akisema uteuzi wao ulifanywa kinyume na sheria. Ndo chikagebe cha abo David Ndi babo Jaoko Oburu ba appointed latest na boigo yondo kwa Professor Makau Mutua awe bono yatabakanira kurengana na Suyanka Lempa waira nichibesa kiribanya kwa bakolia kwa sababu ogochoro kwabo ni gukore mamencha neri chiko oywe nere wakili Lempa Suyanka yega tabanga bono abashauri yabwe babera bange nande babante kwera n'ikibasa kiri barire buna omushahara tugosuka bose ndo chinga kindiki ahidi barabara ya kuu ya Isiolo Mandera kukamilika kabla ya mwaka 2027. Maitenga nonyoretea mangana ali Kotulo mangana Modogashe mangana Elwak wana tani pale yue ya Isiolo kuchimandela and whatever nichikwera andene mono ase gose before gose obochorio wanene botaraba wanahabari watishiwa kwa makala ya utapeli ndani ya dini tumaitinga bono ngakie kubatkana neke tasenia kamo kerkyanya ko baga gukora documentary igoro ya mangana yogo tapeli like konyora chibasa gweterase bojanja ndo chigana TV station yegorongana yege Kristo lakini kwa we pay bill kwa we till number wate bunga beka chibasa chawe beka siringi chawe 10 anyora chisiringi chiri bu 10 ose chiri bu 100 yamo naro ndo chigaiga bakonya gatabagaiga maelfu ya wagonjwa hatarini madaktari kaunti 3 wa Kigoma entwarigereria asomugano yose ase gazeti ya The Daily Nation nga bono abarwaire mbaro bono goikira bono iga bagendete kuhangaika asengencho echi county sato echo cyanyara ko bachikwane cy'umugiro w'abakori emirimo anene mono bali banyagitali ase echi county echo bono bagoshauri nga abo bari
banyara ko bakwikera nama kongwayo barore asante baranyore obubweni. Maswali ujenzi wa bei za nyumba nafuu ukikwama baada ya ubomoaji. Bononga ne banda akitwara umuraibense nanyara ko bagakwaena na libaga abantu basa ase ensemeri ya mkuru. Bono nigonga amaswali nara gusama bo nagenda tokonya gago circulate kolireria amangana gose obuya bw'ekinyomba ekira ase chinsemo chinde. I think chinyomba chialengo chikatagoro babeke affordable housing lakini nchirasuka bono nchirasuka togokorera pi ndochinga Kabila ahepa Kinshasa na kutua jijini Goma penye waasi wa M23. Bono iga asegatia mangana aliye chinse chisko. By the way, you see Congo has been having issues anene mono Rwanda ekiombe M23 actually just within asensemeri ya Congo has been having issues since independence, banyora independence. Ubura ibwabu aroka ni kubutwara obokongwa andake I think Joseph Kabila nere obeto murai andake twaro cho to live. Lakini ababande uchake kurwa omotanga ni Kasavumbu toche Mobutu Sese Seko togacha loro Kabila uyore se Kabila oyobono mbabu atombo tutukano ubu kwa sababu nane njira bari ko irachi serikali echo ochiarenge chitokorokanga ekudita yani akubarusi korio togacha tukatwara Joseph Kabila bono omwana oye loro Kabila tukara utulivu ya negative. Lakini bono Tshisekedi keraicha gosoa nande tukaranga amangana aliya abahasi gusa abantu bali ebikundi biri bigopinga byanyara ko babiko bamono bono twarenga kinse kundi kya M23 kya chagire ko ba gutwara chingurura yes bono tumaitinga na ralia yu agendrete asensemeri korende aboko yanyora ase page ya 5 na 3 ase gazeti ya Taifa Leo. Mbia mwana na bogo so asensemo yedondo. Baona ndio chekaiga jamaa akosa pa kujificha kwa kudaiwa kodi akiwa na mrembo wake. Do you know where is this place? Kisii mjini. Usiga hiyo. Irole rango. Ono mungwana ya mona ale gaiga okoranga igabwate konyora taraka na rent. Nande kanyara kana ngari tukelio. Nachite no mwanchoye igaso mucyo bosongo Kisii mjini asenseme ya bosongo ngabona mungwano yo nabarengi no mwanchoye korende bono agasinyunganga yago tamago chuma tekero bwate deni umuntu omorro ko bosiari ya okwe bacha ono iga ikere to red handed tabwate asago tamagochi ono ekanyara kubanga nako bosoku gete kerago itishwa egwe agoitishwe rent lakini mienda ekiateka ugo ochire kero kende okongontiro nyore none no mugeni abuno ako gusabira rent ayanki utarakanira in the first place yani ese chinga kichonspi chinga ki ekeraro role no mugeni nali ako gusabira rent. You see it happens igokoranga konyo mungano yo moire ngai konyoro moire ngai you see kero montago chakurigia nane deni I mean igo kwangire ose torakana you see bono osanda lakini oma tutebenga naliritanga ni otarakana aichanyore kore no mugeni agokorangire chikando akomonyerere gusina bagukurikira ujumbe igeke ateka kucha kugocheranga ngaiiti ngiki utarakane nyombe especially ekerore no mwanchio ya rende tumaiti mogeni tafadhali onyemuta tipo sokuobo gochima lakini ekateka tare gochanga kiende aye okoreka na sensema ya bosongo abantu so mungano no rio tari kororoka no gosoka wata bono kiateka hatanya kumuumera acha kumuumera agateba na bano mugeni no ngo deal nere I wish nare kumanyanga nsemo ke nyanchwa nyambera nyankongo jogo ekerekene eketeko mo director de teko banyancho igonga ekero utaraga ekero utaraga nere nti bokonya komjokani neki ateka renda sana abauko ago torobani nsera nchati advice nare ko gocha sabanto especially abantu romanya tas chitown buna Nyamira maybe na Kisii make sure kero kore to mwancho no akane terent wabo dia bosoko soko buno
Anyway, enere dondo yeri lakini onye twaka ne bitogotebie ke ateka mapema mutinga nkokorande tocha kondike rente anyway abanganayo bine bintu biraro na inde bigokorekana na ndikine gati ya bikokorekana lakini ikina kigete komorekerwa na bange bagoche baba attacked gose baikerwa osaganwa chinga kichiri ale no mogeni chinga kichiri atatageti kororokana by the way lirio tatageti kumerana neke ateko na rio kumerana nere. By the way, twara koreji dondo anamona chikuru kubasi chinsa mochiri cha Coast to Kambani na Rift Valley. But I'm surprised that chiraro ne cho bwanchani lakini ya lero muchando to ya sabanchani omuchando ole gati iyo omo muraboenka so bonkono yo busi bagwati mangana mapenzi tarabatesa chibeza actually ne chibeza ne nchara eno inarara munene ase gazeti na bwego ase dondo yeri tukoria rero mwanzo murigereria no tugukorera buna samienda ene kiro turachiko swana nde ene timu yende asense moya gatatu erinde etochoko gendere no murobiri obwitwane korene gendera kurika ujumbe yao inkoirana nintie gochirigereria mienda ase kero kurigere kora sense moyao barenga bagwikirire chingakechiga ando chigaiga mbare batigire chujumbe chabo gaiga bona bono ntubotero jasinyariki korchinse mochiri cha Amsterdam na waigo kiongomeri babo kirambauti nyangeri na waigo babo umwalimu Charles Lwanga babo Biti Sosoro Andrew Matunda akatabanga bonsi no batorigerete kabisa na Victor Mondo mienda Rogers konye nande kwa monyorire ikiarambe gitaka nyange na gotebo korwa Mugunga town Kisi korwa Mugunga town Kisi county na Barnabas Ratemo Gekonge Linet Mokogoti Bobiero gotebo korwa Utawala Miango watching live na Boniface Agostino Jared Nehemiah nera gotebo korwa South Mugirango. Hello abantu ba South Mugirango na baligeti korwa litukoria Jumatatu korwa Thursday by the way korwa chibesa che serikali chi umurwa South Mugirango abantu bakirete abantu bale buya abantu koranga baikera banyora ase bakoragira buya it's good okay ka kumo koragira na intu mwatwenyora omanyete nga ekero tukwana South Mugirango konyoranga omukubu ogo korwa sense moyeredi Mheshimiwa Nzarigo era atabanga noare geti kabisa by the come 2027 twamutakira maya na mutabia na ndi yange tangasa gaiga nga tiari yekero gekebuya na bakonyora na inche kuongenda tukunya gwechoka iganya bali chache umondigere ne lisori ubwanchani ne banda kamwamwa kerende lakini muro chembiyana na bangi saini bole mienda tinde tukukwana mangana siasa tinde tukukwana ikiro kyo MCA obojumbe especially ikiro convention my constituency korende tinde tinga kicho gukora gosecho gusanga no mwancho murigerere egati yari tubwate ino ikiro mugo chiko chaka siasa ino ndabaganirie ama yakorenda saboniga utigie ntore no murembe gutore rumburaroro ikiro kwanera okay kwanere biro buna bono ikia serikali yetu county ikyo MCA naro amangana nare bubake lakini nyari bali chache ground igyo kana bogikogote ingi kegenderetaro mwanzo murigere to kugenda somo tumokomoke ninchi koirana ne timu yende ne kugendera uko sanga naye igati yali agenderete Edwani yabugire ayo mworo karugetanda Edwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandegere uzito somya bamura baje eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo iyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao
echo chire chingiria kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo puna bono mbabwate chirangi cho gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentere nibwa amavuta yani oil ya buigo chire chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuragani wochoganire erangiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi aboigo elekenga enyumba yao use asomanyete use chire chebiasara njibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero otumikete chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Endelea kufurahia na Star Times. Discover your love language on our amazing channels all month long to enjoy intriguing telenovelas from all over the world daily. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Watch Filipino melodrama The Fake Life. We really need to focus on this mission. Get charmed with our Indian drama Soulmates and Turkish drama Lost in Love. You can also catch fresh episodes of Stepmom on Rainbow TV Plus every day at 8 p.m. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Buy the DTT decoder for only 1,199 shillings and top up 500 shillings to enjoy unlimited entertainment on the classic bouquet. You can also link your decoder to the Star Times on app to enjoy unlimited entertainment on the go anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Gusie bono na bukwegokia asogo sonja ETV ya uwanje Tiger Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimrulu ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuri miyensi ya Kenya, ilia Tanzania, Uganda, Malawi, wikanonya Zambia egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chemeka je Christmas amonogo chingera ku mwaka muya iliwego kinemrulu yitu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network ekeonga kia Mwamogusi. Christa Marian Mission Hospital ni hiyo korediringa ba mentire obokoriri bwaye na koba ubuye kigima bonomba bwate a CT scan eyo yekerero use the latest na boigo mbabwate ensema ya ICU na high dependence unit HDU asabarire banyarekire bakurigirirwa na konyora obokonye enero ni machine chekerero chibirengo bya Michael asabanyagitari bagukurigirirwa ya asensemeiga babwate ibirengo bigoromono babwate ensemeria dialysis eyo yekerero use the latest ensemo laboratory blood bank ultrasound tibweba Christa Marian nebwate ambulance asaba konyibwe emergency usibwengo nje asamarieta yongoro sister Helen Mbaka kurase kiombe kia Franciscan Sisters of St. Joseph yondo motenere niyo monene ese nyakitari yetu ya Christa Marian Mission Hospital. Ase nyakitari yetu ya Christa Marian niyo tuigurete mirangwa asa abantu bonsi anene mono omogusiyo itu. Karibu ese nyakitari yetu nyoro kubweniwa nobokoreri kwebirengo wao. Karibu kero kendigians Christa Marian twakwariganiri elio nyare konyoro bokoni obu. Inyora nigotokorwa amariogo nyasaurwo kubweni mwariganigwe asokonyoro obweni obu.
tarire ase umuchi busongo asa matabekani amashauri ase para ekotira korwa kisi kogenda chitangio sikemabondo asa mange bakire simi ase namba 0720266999 gose 0791394904. Christa Marian Mission Hospital, we treat and God heals. amasomo nanine obumanye nabuborairire omwana okogendera asa matuko ali busio ne aye omwiburi kwabire gukuriye sukuru asoraire omwana anyorera obumanye nanene w'ikikosi cy'amaboko murete Keroka Technical Training Institute elio aibunduse chikosi ao igaiga ntubwate chikosi bnabono elia ya Building and Civil Engineering asetokobundisa Building Technician Level 5 na Level 6, Civil Engineering Level 6, Building Arts and Masonry Level 4, Plumbing Level 4 na Level 5, Carpentry and Joinery Level 4, Land Survey Level 5 na boigona Level 6 egati chinde chinyinge kobundisa tureboigo ekosia Electrical and Electronics Engineering ase tokobundisa Electricity Installation, Electrical Engineering Power Option 5 and 6 na boigona Electrical Workshop ase ekosia Agriculture and Environment Studies, Agripreneurship Level 5 na Level 6, Horticulture Level 5 na boigo na Level 6 ase ekosia Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician Level 5 na Level 6 na boigo Analytical Chemistry Technology Level 6 ase ekosia Computing and Informatics Department ntubwate ekosia ICT Technician Level 5 na Level 6, Records and Archives Management Level 5 na boigo na Level 6 ejitumela asensema ya Community and Online Working imiyeskuru yigaya keti nigotubwate a Modern Library eyubwate bintu byonsi ebiraga nibyogotumeka ali nayo kubundisa tole ekosi ya Version Design ase level ya 4 na boigo neli ya 5 ase omorakiwa akwebundisa na kwenyorera ubumanye ubura mubika silibagaligia ase industry ya fashion ase tubwate chimashini chekerero inkoigeli ya bale boigo Business Studies na Entrepreneurship ase chinsamu cha Cosmetology nigotokwigelia Beauty Therapy Level 4 na Level 5, Hairdressing Level 4 na boigo na Level 5 nyoranga ase Beauty Therapy nigo okwenyorera ubumanyi wekerero unabono Hairdressing, Pedicure, Manicure egati ubumanyi bonde obonge boigo ntubwate kosi ya Mechanical and Automotive Engineering ase tokobundisa Automotive Arts Level 4, Automotive Engineering Level 5 na Level 6 asabego tokobundisa Welding and Fabrication Level 4 ajirira moretu mwanu ainyorere obumanyi obwiga nabono nigo intake y'umutinyu gatano egenderete eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo chokeroka asamange nabugutalira website yaito wetera www.kerokatechnical.ac.ke ose nabugwaka esimu wetera sechi namba 0726588558 gose 0708330000 asigo ayirena kwenyorera obumanye eri wibekeri bagalirya asensiga yokwerwanirira Superstores nero eduka asorgo nguriga rwa South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills elikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntubwate showroom asura achabwirigirie amabati enda unsialia utagete
showroom yetu nigo ere enkare eyuerengia na boigo ekogokia riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntubwate team ya Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cyo tebererie kindi kinsi uraganie bagotebererie company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibe babwate boomerang ayuare aye chigage emerongetato asa mabati ali aye chigage emerongibere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala buna bonelia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya sigika ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Ouru Superstores yegotoka se enyumba ya Ouru Complex imiyumu chuyigo busongo eyuerangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Abasaibiki alikia makiaya Vono Link Up Show nikuja kulijwe mbauki gima kira litukuli Jumatatu weke Ijumaa kuchakira chinse sano nebere chamo baso wika chinse kumigoro umrena nera Wizard Crown Vakubwatrina na DJ Topsha on ones and twos Ilwakongrele emiziki Vakwa showbiz Trending issues Namangnande Yekialekia makiaya Link Up Show Link Up na sisi Kurwa sasaba wika ikomigro Wizard Crown na DJ Topsha Imehe ya Getembe FM 102.7 Keroka Technical Training Institute ni shule ambayo utaiaminia kwa masomo ya kiufundi kama vile Building and Civil Engineering, Electrical and Electronics Engineering, Agriculture and Environmental Studies, Applied Science Department, Computing and Informatics, Modern and Full Equipped Library, Mechanical and Automotive Engineering Department, ambayo wanatoa viwango vyote. Na sasa usajili wa mwezi wa Mei unaendelea. Kwa mengi wapigie simu kwa nambari 0726588558 au 0708330000 au watembelee kwa tovuti ya www.kerukatechnical.ac.ke. Kumbuka, hii shule iko kilomita 1.5 peke yake kutoka mji mkuu wa Keruka. Mlete mwanao leo ili apate manufaa ya elimu.
ine kwabaire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia enibo enyinge buno tokwa omoyo inyagitali ya World Fit Health Centers nero lichibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukali amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate eno borwere bwasumbuira abagaka sana bwe sukari, what you call the genesis of diabetes ngaki borwere bwe sukari bo somo bero goime hypertension no borwere kramanyinga kogenda igure somo bero. Walfiti itosomete chinchereza tochokorwa ya marwaire enchede ntangani itosomete ngenduga conventional medicine, yani unyagitali obwa kawaida. Itosomete ngenduga nutritional medicine. Nutritional medicine na malioga aliakurwese endagera ya ito ya kawaida. Kwa mfano we have ntupiko amino acids, ntubwate fatty acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumeka eso korwa ya marwaire. Nchirende ya gata tosomerete neka tukutumia international herbal medicine. Tukutumia maliogo akurwese mete twarwa ya marwaire. Igao muchito bosongo monene ntobwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza noerega iga marikiti gaiso wako ninyama kwali na iguru wacho bakegoroba ya gatatu erumu 307A ntobwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. World Fit Health Centers umusani obo asamarwaire minyoka. Ine nkuri gyore enyumba yekerero yu urakorere ubunchiriri bwao ime kengo ejiro yugo toka bomba baburabo asebunge yebo machoge burabo enyumbe ye nengia asobunchiriri buna enyagitari esukuro esupermarket nubunde obunge kolingana nokogani kwao tibweba nebwate amache ne wifi boigo nigo erechimita emia eye muchuka rwa ase factory ya Marati asamange ikira abanyene ase chinamba 0721930180 gose 0790211412 enyumbeye neao minyoka. Christa Marian Mission Hospital ni yukorareria a free surgical camp. Tariki merongevere na isano nemo wika tariki merongetatu chumuti nyuga tano koyega chakara chinse beri wika chinsa kenda acha mugoroba asenya gitari ga ya Christa Marian ni ngoba gukora surgical camp asa chinse mubuna hernias, soft tissue swelling munabona ga lip mass, goiter, breast cancer screening, prostate cancer screening, chronic leg ulcers, anal rectal cases, pneumono hemorrhoids, anal fissures, fistula na inano. Nigo bagwaka ni chishiringi chimisato chioka. Buna registration, baribo bwate umuroberi osha, nigo bagwancherwa samange bakire simyasi namba 0720-266-999. Christa Marian Mission Hospital, we treat, God heals. Twatire kumama ine
eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoroisia ebintu biria bikomenya seyeka ngokwanira chirangi ekyo boigo chire chichi brand ao ekyo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati bwekarigori iri abantabati boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuraganye bwochoganire erangiyiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi na boigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwatokorolekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yegotoka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyueranga neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakire simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Endelea kufurahia na Star Times. Discover your love language on our amazing channels all month long to enjoy intriguing telenovelas from all over the world daily. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Watch Filipino melodrama The Fake Life. We really need to focus on this mission. Get charmed with our Indian drama Soulmates and Turkish drama Lost in Love. You can also catch fresh episodes of Stepmom on Rainbow TV Plus every day at 8 p.m. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Buy the DTT decoder for only 1,199 shillings and top up 500 shillings to enjoy unlimited entertainment on the classic bouquet. You can also link your decoder to the Star Times on app to enjoy unlimited entertainment on the go anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Gusie bono na bukwegokia asogo sonja ETV ya uwanje Tiaga Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimrulu ao ya Getembe Television Network ayene amati yao kuli miensi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chimereka je Christmas amonogo chingira kumwako muya iliwego kinemrulu yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network ekeonga kia mwamogusi. Christa Marian Mission Hospital niyo korerera ba mentire obokorere bwaye nakoba ubuyekigima bonomba bwate a CT scan eyo yekerero ose the latest na boigo mbabwate ensema ya ICU na high dependence unit HDU asabarire banyarekire bakurigirirwa na konyora obokonye enero ni machine chekerero chibirengo bya Michael asabanyagitari bagukurigirirwa asensemeiga babwate ibirengo bigoromono babwate ensemeria dialysis eyo yekerero use the latest ensemo laboratory blood bank ultrasound tibweba Christa Marian nebwate ambulance asaba konyibwe emergency uswengo nje asamalieta yonkoro Sister Helen Mbaka kurase kiombe kia Franciscan Sisters of St. Joseph yondo motenere niyo monene ese nyakitari yetu ya Christa Marian Mission Hospital.
ase nyagitari yetu ya Krista Marian niyo tuigurite mirangwa asa abantu bonsi anene mono omogusio itu karibu ase nyagitari yetu onyoro kubweniwa nobokoreri kwebirengo wao karibu kero kendi gionsi Krista Marian